Yes, igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha, amahoro n'amahirwe kuri mwe mwese mubana natwe hano kuri News Lab TV. Reka mbifurize kandi kugira ibyiza byose bitangwa n'ikiganza cy'Uwiteka. Ni muri iki gitondo rero cyo kuri uyu wa mbere tariki 9 Werurwe 2026 mbahaye ikaze irambuye cyane kuri page y'amakuru rutura, makuru agezweho cyane mu burasirazuba bw'igihugu cya Kongo, muri Afurika no mu karere birumvikana. Turambuka hakurya y'Inyanja Ngari naho turebera hamwe uko situation imeze. Mbere yuko ujya mu kazi kawe, mbere yuko ujya muri gahunda zawe z'iki cyumweru gishya, nifuza ko cyakubera icyumugisha. Banza wumva uko byifashe mu burasirazuba bw'igihugu cya Kongo, wumva ibintu ukuntu bigenze n'uburyo bitunguranye cyane, ariko kandi ntabwo ari amakuru agomba kugutera impungenge. Ndagira ngo umenye neza impamvu y'aya makuru. Hanyuma rero mu burasirazuba bw'igihugu cya Kongo ibintu byongeye gucika biradogera, byatunguranye cyane mu mujyi wa Goma. Aha ni mu murwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Hari ubwoba ndetse n'ikikango kidasanzwe ku mpungenge zishingiye ku mpamvu z'umutekano. Byifashe bite? Goma ifitwe na M23 kuva muri Mutarama umwaka wa 2025, ariko kandi ni umujyi ukomeje guhungabana cyane bitewe n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bikorwa n'abacengezi, ibitero bigabwa nabo ku ruhande rwa coalition bagerageje guca muri humye umutwe wa M23. Ese icyizere cy'abatuye Goma n'umutekano wabo kirangana iki nyuma yuko AFC M23 na FARDC barwaniye mu nkengero z'uyu mujyi? Hanyuma ubwo kandi bibaye hari agahenge ndaje mbabwireho 5-5 ni imirwano yavuye Goma muri action nza kubabwira yerekeza ni Rucuru, turabiva imuzi n'umuzingo. Hanyuma M23 yashyize mu maboko ya CICR ingabi ibihumbi 5 za FARDC yafashe. Ibi nabyo ndaje mbabwiraho 5-5. Uvira umujyi w'ingenzi muri Kivu y'Amajyepfo ugenzurwa n'ingabo za Kongo maginga nyuma y'uko M23 iwurekuye muri Mutarama. Iyi Uvira ndagira ngo mabwire ko mbere yuko ifatwa Perezida Kagame yari yabivuzeho, cyangwa se u Rwanda muri rusange rwari rwabivuzeho. Icyo nshaka ko tugarukaho ahangaha 5-5 n'ukubahunza iyobera ngo mubone ko ibyari byabaye u Rwanda rwari rwabitanzeho umuburo. Perezida Kagame rero yongeye kugaragaza ko umuburo w'u Rwanda wirengagijwe mbere y'urugamba rwa Uvira. Turabiva imuzi n'imuzingo muri aya makuru. Minisitiri Olivier Nduhungirehe yongeye kuza asubiza umwe mu banyamahanga wongeye kugoreka imvugo ku kijyanye n'umutwe wa FDLR. Nduhungirehe yajanye muza witwa Leonard Okitundu wa Republika Demokarasi ya Kongo kucyazana amahoro mu karere k'ibyaga bigari. Turabikomozaho ndabwira ko ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo FARDC n'abafatanyabikorwa baryo ryasubijwe inyuma bikomeye mu mirwano yabereye i Kalingi n'imisozi miremire yahariya mu bishe bituwe n'abanyamurenge muri Kivu y'Amajyepfo. Turabikomozaho ndabwira ko FARDC yaraye ndetse ibyuka ku munsi w'ejo isuka ibibombe mu Minembwe. Ndabwira ko M23 yashyizeho abayobozi bakuru bashyizweho ndetse ubwo nabashinzwe ibiro by'ubutegetsi. Ndaje mabwira ingamba M23 yafashe zishobora kuza kugirira mu by'ukuri abaturage akamaro. Hanyuma umuriro ingabo z'u Burundi zacanye ku banyamurenge byarangiye arizo ziwuhiriyemo. Bigenze bite? Akeba kagiye wamugarura. Ndaje mbabwire Kongo uwahoze ari minisitiri asanga ngo Kongo ikwiye gutera u Rwanda. Ni mu gihe byaba bigenze bite? Uyu ninde? Hanyuma ni kubwiziye mpamvu yabivugiye he? Turaje tubive imuzi n'umuzingo. Hanyuma ndaza kubabwira ko hakomeje impaka ku mafaranga arenga miliyoni 11 z'amadolari y'Amerika avugwa ko yakoreshejwe mu ngendo za Perezida Felix Antoine Tshisekedi. Kongo iri mu kaga gakomeye, imikoreshereze y'imari ikomeje kuba ikibazo muri iki gihugu. Turaje tubive imuzi n'umuzingo. Perezida Museveni turatugeze mu makuru kuvugwa mu karere, yatangiye kuyobora umuryango wa EAC nyuma y'inama yabaye ku munsi wa 6 byari tariki 7 Werurwe. Ni inama yabereye muri Tanzania ya Arusha. Yasize Perezida Museveni yahaye inshingano zo kuyobora uyu muryango asimbuye Perezida William Ruto. Bahererekanyije ububasha rero, ariko Museveni ibyo yatangiye ayobora avuga ndetse anatangaza asaba ibihugu byose bigize uyu muryango. Ndaje mbabwira 5-5 mwumve ko uburyo hari ibihugu byasabwe kurura umusozi. Hanyuma ikindi za kubabwira 5 ku kandi Perezida Kagame yasezeye kuri Ojelo Waloni wasoje inshingano ze mu Rwanda. Hanyuma iki
ikindi za kubabwira ni inkuru nziza ku ngabo z'igihugu cy'u Rwanda ziri mu butumwa bw'amahoro zakoze umuganda n'abaturage. Ni mu kihe gihugu? Turaje tubiveye mu ziri muzingo. Hanyuma turambuka hakurya y'inyanja ngari. Israeli irizeza Iran ko izica umuntu wese uzasimbura Ayatollah Ali Khamenei. Turabikomozaho mu gihe hashize iminsi bitangazwa ko umuhungu wa Ayatollah Ali Khamenei ari we wamusimbuye ndetse yimitswe. Biraza kuba bigarukwaho muri iyi nkuru. Perezida Trump arashinja Ubwongereza gushaka kumufasha mu ntambara yamaze gutsinda. Turashe tubigarukeho. Amerika irakira cyangwa se yakiriye imirambo y'abasirikare batandatu bayo bishwe n'ibitero bya Irani. Turabikomozaho. Irani kandi irakigambi kubita gatoki ku kandi ivuga iti rwose dufite ubushobozi bwo kumara amezi 3 duhanganye na Israel na Amerika. Ndaje mbabwireho umutwe w'ingabo za Irani uzwi nka Islamic Revolutionary Guard Corps cyangwa se IRGC ni watangaje ko iki gihugu gifite ubushobozi kabuhariwe bwo kumara amezi 6 gihanganye mu ntambara na Israel na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Dore rero ngo technique bazakoresha kugira ngo birambe kandi batsinde urugamba. Hanyuma ni Irani kandi yasabye imbabazi ibihugu bituranye. Murabizi ko mu mujinya yagize nyuma y'ibitero yagabwe na Israel na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Irani ibitero yagiye yigaba byagiye bigira ingaruka ku bihugu by'ibituranye. Twabwiye ibitero byagabwe Dubai, twabwiye ibitero byagabwe muri Qatar. Turaje turebere hamwe ibihugu Irani yasabye imbabazi ibyizeza ko itazongera kubirasaho. Reka rero aya makuru tuyave imuzini muzingo gatanu ku kandi reka mbaho ikaze. Ariko kandi nyabuneka abantu tubana hano kuri uyu muyoboro nibakandaho hasi handitse subscribe cyangwa sabone muri kumpombya cyane nyabuneka ni mukandeho mufyondeho mugani wo murundi. Hanyuma ariko ni munyemerere mukande no kuri like tubone ko mubikunda kabisa nkuko nguko. Murabona ko rwose bita bizamuka cyane. Kanda like, okay, urakoze cyane nawe. Hanyuma ariko kandi no muri comment musangize, mujye musangiza abandi ya makuru nyuma yo gutanga comment. Comment rero nta kindi usabwa, shyiraho udutima, shyiramo udutima uvuga aho uri nuko witwa tujya tugusuhuza mu makuru yacu aba ari butambuke. Hanyuma rero ariko musangiza abandi ya makuru mu groupe, iyo niyo nkunga ikomeye cyane. Nimero 0788832207 ni nimero yacu ya WhatsApp watwandikira cyangwa se ukaduhamagara wifuza kumenyekanisha ibikorwa byawe. Amarembo arafunguye. Wifuza kandi mu by'ukuri nanone kudutera inkunga nabyo ni by'agaciro cyane. Reka nanzike mbanze nsomana kutuzi hanyuma twinjire muri aya makuru. Ubwinshi bwayo bushobora kuza gutuma mburaho mpera ariko nk'intyoza nukunje. Reka duhere mu mujyi wa Goma, umujyi umwe mu mijyi ingenzi cyane muri Kivu y'Amajyaruguru. Ni umutwe ugenzurwa n'igisirikare cya Repubulika iharanira ni igisirikare cya ARC cyangwa se Armée Révolutionnaire Congolaise ni M23. Hanyuma reka mbabwire ko igoma noneho akagahenge ngira ngo muzakumva mu migani. Angola yagasabye nayo ubwayo yinjiye mu ntambara. Murabizi ko tariki 18 Gashyantare aribwo Angola yohereje Sukhoi 35 na Sukhoi 25 na drone ndetse n'ingabo zirenga 100 zo gufasha igisirikare cya Kongo. Ubwo rero Angola kwiramanta ngo twasabye agahenge impande zombi zikarengaho. Ibyo byo ntibikiri inkuru kandi nabo ubwabo ni batangira kugira icyo babivugaho barabizi neza ko bazabazwa byinshi. Ubwo nabivuga President Laurenso twigurukire cyane. Imirwano ikomeye yongeye kubura mu burasirazuba bwa Kongo, aho ihuriro rya Alliance Fleuve Congo M23 rihanganiye cyangwa se ryahanganiye bikomeye n'ingabo za Kongo. Reka turebere hamwe aho imirwano yibanze. Ibiturika by'intwaro ni ndetse n'intoya byongeye kumvikana muri parike ya Virunga ni mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Intwaro zikomeye cyane za Wazalendo ngo zarikoroje hano muri zi axe ni mu nkengero z'umujyi wa Goma. Abaturage b'ubwabo hari icyo bavuga mugabo budasanzwe ndetse n'ikikango cy'uko umutekano ushaka kuza kurushaho kuba muke ndetse no mu nzego z'umutekano bwazo hari ibyo bavuga. Muri ako gace baravuga ko iyi mirwano yatangiye kuwa 6 tariki 7 Werurwe itangira mu gace ka Rugari by'umwihariko kari hafi ya Kanombe ni muri teritwari ya Rucuru ni muri Nord Kivu. Ni nyuma y'amasaha make imirwano ngo yaje gukwira no mu bindi bice bya Mutaho muri teritwari ya Nyiragongo, agace kegereye cyane umujyi wa Goma ufatwa nk'umurwa mukuru w'intara ya Kivu ya Ruguru. Kuva mu gitondo rero cyo kuri iki cyumweru tariki 8 Werurwe abaturage batuye mu midugudu itandukanye mu majyaruguru y'umujyi wa Goma baratangaje ko
bumvise urusaku rukomeye rw'amasasu arimo y'imbunda nto ndetse n'iziremereye aturuka mu gace ka parike ya Virunga. Ibi ngo byateje impungenge n'ubwoba ku baturage, cyane cyane abatuye mu duce twegereye aho imirwano yabereye. Iyi Virunga ijya gufatwa cyangwa se operations zari ziherutse gukorerwamo na M23 zakorwaga na General Baudouin Ngaruye, habayemo amayeri adasanzwe ya M23. Kumva rero ko wazalendo zikiriyo nabyo ntabwo mu by'ukuri byatungurana, kuko Virunga ni amashyamba kandi M23 usibye nayo ma operation yarwanaga no gukubitira mu ishyamba, izo nyeshyamba ikagaruka no kurinda umujyi. Byumvikane ko coalition ishobora kuba igifite ubwihisho muri aya mashyamba ya Virunga, kuko amakuru arangaragariza neza ko ibi bitero byose bya gabwe mu nkengero z'umujyi wa Goma ari iby'ingabo z'abazalendo na FDLR ngo bateye baturutse muri parike ya Virunga. Ibyateje impungenge n'ubwoba mu baturage, cyane cyane abatuye mu duce twegereye imirwano, aho imirwano yabereye. Amakuru aturuka mu nzego z'umutekano aragaragaza ko imirwano ishobora kuba ifitanye isano n'urugendo rwa bamwe mu basirikare ba AFC M23 bari bavuye muri teritwari ya Rucuru bagana muri teritwari ya Masisi. Izo ngabo rero ngo zaje gucakirana n'ingabo za Congo FARDC hamwe n'abarwanyi ba Wazalendo na FDLR mu ishyamba rya pariki ya Virunga, bituma havuka imirwano ikomeye hagati y'impande zombi. Iyi mirwano kandi yahungabanyije cyane urujya n'uruza ku muhanda munini uhuza Goma na Rucuru. Uyu ni umuhanda ufite akamaro kanini mu bihahirane, mu gutwara abantu n'ibintu ndetse no kugeza ibiribwa n'ibikoresho bitandukanye ku baturage b'umujyi wa Goma n'utundi duce tw'ingenzi two muri Kivu y'Amajyaruguru. Kimwe cyo M23 byarangiye ibasubije inyuma nyine nk'uko yabimenyereye. Iyi parike ya Virunga rero ni imwe muri parike za kera kandi zizwi cyane muri Afurika. Imaze igihe kinini ihinduka ahantu habera imirwano cyangwa se ibera imirwano hagati y'imitwe itandukanye itwaje intwaro. Nubwo ari agace kagenewe kurengera ibidukikije n'inyamaswa zirimo ingagi zo mu misozi, imyaka myinshi ishize imaze kuba ubuhungiro bw'imitwe yitwaje intwaro itandukanye ikorera muri aka gace. Virunga niyo FDLR zikoreramo, dore ko mu minsi ishize zanakoreraga ibikorwa byo gutwika amakara zitarabangamirwa na M23 ngo zikubitireyo cyangwa se ziraseyo, ariko bigaragara ko Virunga icyo yaremewe atari cyo kiri gukorwa aka kanya. M23 rero yongeye kwesurana na coalition muri izi nkengero, biteye ubwoba, biteye impungenge cyane. Aka kanya abantu bigoma hari abayihoze banyandikira batese fagika yiramura iby'umutekano tuzabyizera dute ko tujya kugoheka gato tukumva hari impamvu zo kutizera umutekano. Umujyi wa Goma ni umujyi M23 icunga cyane ndetse irindira umutekano, dore ko bijyanye n'umutekano hari imiryango itandukanye yatagiye no gusaba ko ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma cyafungurwa. Murabizi urugendo rwa Vivian Van de Perle muri Werurwe muri Gashyantare rwasize rwose hatangajwe inkuru yuko bishoboka ko ikibuga cy'indege cya Goma cyafungurwa. Aha rero nakanyuzeho ni ya ntambara y'abacengezi bajya bavuga, aho umutekano uherutse kuboneka ntihabura ibisigisigi by'uko hatari amahoro cyangwa se hatari haherutse amahoro. Ubwo rero birumvikana ko M23 kandi gifite akazi ko kurwanya abo ku ruhande rwa coalition bagifite akayihayuho ko kuhungabanya umutekano mu bice bigiye bitandukanye. Ni M23 kandi yakoze impinduka zikomeye cyangwa se yashyizeho abayobozi bakuru. Ibi nabyo turaje tubyinjiremo, ariko reka mbanze mbabwire ko hari umubare w'abasiri w'ingabo zigera ku 500 za FARDC M23 yahereje CICR mu rwego rwo kwerekana ko mu by'ukuri M23 iri netre cyane. Murabizi ingabo zagiye zihabwa Croix Rouge ngo zifashwe gutaha, baravuga izagiye zifatirwa ku mirongo y'urugamba muri no Kivu ndetse na Sud Kivu, bikavugwa neza ko rero mu by'ukuri kubarika ngo batahe ari kimwe mu byo M23 ihitamo kandi tazuyaje. Ihuriro rya AFC M23 rero byatangaje koko ryongeye gushyikiriza komite mpuzamahanga ya CICR cyangwa se Croix Rouge abasirikare barenga 500 bo mu ngabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC bafatiwe mu bice bitandukanye ku rugamba. Hanyuma itangazo rya Alliance Fleuve Congo M23 rivuga ko abasirikare bazasubizwa i Kinshasa bigizwemo uruhare na CICR
Umuhango wo gutanga abasirikare biravuga ko wabaye kuwa mbere tariki 2 Werurwe 2026 ubera mu kigo cya gisirikare cya Rumangabo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Binyuze muri iki gikorwa Alliance Fleuve Congo M23 ivuga ko yongeye gushimangira ko yiyemeje kubahiriza ibyo yiyemeje nyine mu rwego rwo kubaka icyizere no kugira uruhare rukomeye mu kugabanya amakimbirane hakurikijwe amahame y'amategeko mpuzamahanga arengera ikiremwa muntu. Ubwo rero icyakora mu gihe AFC M23 irimo gufata ingamba zifatika zo kugabanya amakimbirane, ubutegetsi bwa Kinshasa bukomeje gutsimbarara, bukomeje kandi kwanga irekurwa rya bagenzi babo kimwe n'abandi bafunzwe bafashwe mu buryo butemewe n'amategeko ngo kubera gusa isura yabo. Ibiri bimwe rero mu bikubiye muri ritangazo rikomeza kandi rigira riti mwabantu mwe. Muri icyo gihe Kinshasa ikomeje kurenga ku gahenge kwihagarika ry'imirwano kandi yashoje intambara kuri AFC M23 yibasira abasivile n'umutungo wabo. Mu guhangana n'iki kibazo rero AFC M23 irasaba abunzi n'abafatanyabikorwa mu gihugu ndetse n'abanyamahanga ko Kinshasa ikomeje kurenga kwihagarikwa ry'imirwano kandi yayishojeho intambara. Yongeye gushimangira ko amaraso y'abaturage ba Kongo yamenwe na Perezida Tshisekedi atazirengagizwa cyangwa ngo birangire gutyo. Nuko ngo Tshisekedi ibyo yakoze byose na kazike, ibyo yakoze byose bizamugaruka cyangwa se hari byinshi azabazwa kandi atazabonera ibisubizo. Ni Tshisekedi nk'ubu ngubu ibyo kumena amaraso y'abaturage. Reka turebere hamwe ibyo yakoreye mu Minembwe none cyangwa se iby'ingabo ze zakoreye mu Minembwe. Murabizi berutse gukorerwa hari Mushaki ejo bundi hagabwa ibitera hari ibirindiro bya M23 byahitanye abaturage nk'uko M23 bitangaje, byasenye ibikorwa remezo mu nkengero z'umujyi wa Sake kilometero nkeya cyane rwose ugana Igoma nanone. Ariko ibyo byose ni ibitero bya drone no muri Kivu y'Amajyepfo rero naho mu bice by'Iminembwe ibisasu ijoro n'amanywa birasukwa. Mu ijoro rya tariki ya 7 rishyira ku itariki 8 Werurwe ingabo z'ihuriro ry'ubutegetsi bwa Kinshasa biravuga ko ngo zatangije ibitero bya bombe karahutaka bikabije ngo byibasiye uduce dutuwe cyane twa Gakenke, Kalingi n'ahandi hakikije Iminembwe. Ibitero byakozwe hakoreshejwe drone za kamikaze byibasira nkana abasivile n'imitungo yabo nk'uko bigaragara mu itangazo ryasohowe na AFC M23 ku cyumweru rero. Kuri iki cyumweru tariki 8 nabwo nukwanga ibi ngibi ibyo bibombe nababwiraga bya drone za kamikaze nibyo hasi ku butaka byagabwe ku mugoroba cyangwa se mu ijoro ryo kuwa gatandatu rishyira ku cyumweru. Noneho ku cyumweru nyirizina amasaha y'urukerera ahagana masaha ya 11 n'igice z'igitondo inyoni zikiririmba hongeye kugabwa igitero. Ni igikorwa cyo gutera ibisasu ngo cyakajije umurego kibanda cyane kuri Kalingi no mu nkengero zaho aho ibitero byakomeje kubiba icyoba ndetse no guhitana abaturage b'inzira karengane muri ziriya axe. Ubwo rero mu rwego rwo guhangana n'intambara ngo bashojweho n'ubutegetsi bwa Kinshasa, ingabo za Alliance Fleuve Congo M23 kuri ubu ziri ku rugamba ngo kugira ngo zirengere abasivile, zitekanisha ibice byabohowe kandi zihoshe ibyo bitero by'ubunyamaswa. Kimwe mu byo M23 igamije ibice byabohowe, murabizi ko abaturage benshi babyo bagiye bazahara cyane bazahazwa n'ubundi n'ibikorwa bya coalition. M23 igambiriye gushyiraho mu by'ukuri ingamba zihamye zo kubarindira umutekano, hagashyirwaho abayobozi bashinzwe kureba ese abaturage babayeho bate, hanyuma ariko hagashyirwaho n'ubutabera kubera ko abaturage bamaze imyaka myinshi badahabwa ubutabera. Ni nayo mpamvu M23 ikomeje kugenda ikora impinduka mu buyobozi kugira ngo habeho ubuyobozi buhamye. Ubwo rero ahangaha ni ku kijyanye n'isasu. Amakuru y'isasu ahora ari amakuru ateye ubwoba kandi akomeye cyane. Ibiri kuvugwa muri Kivu y'Amajyepfo byo nakamaramaze. Ni nkuko M23 ivugwa mu misozi itandukanye yunamiye Uvira muri axe za Sange n'ahandi, ikabivugwaho kuba imaze iminsi igerageza kwa advancinga kuri coalition ngo yisubize uriya mujyi. Ejo bundi barasaniye ahitwa Kabunambo birangira tutamenye ngo Kabunambo yafashwe nande cyangwa se abahapfiriye ni bangahe, byifashe bite. Andi makuru aturuka muri Sud Kivu mu misozi miremire y'Umurenge muri teritwari ya Mwenga ni muri Kivu y'Amajyepfo aravuga ko kuri iki cyumweru nabwo habaye imirwano ikomeye yahuje twirwanaho ifatanyije na M23 ndetse na coalition abo ku ruhande rwa guverinoma Kinshasa. Ni imirwano amakuru angaragariza ko yibanze cyane mu bice bitandukanye bya Mwenga, yaririmo cyane imbonera kure z'u Burundi
ndetse na MRD na FRDC bahanganye bikomeye na M23 ndetse na Twirwaneho. Izi mbonera ariko mw'abantu mwe cyangwa se izi mbonera kure ngo zari zizeye umusada w'abacancuro baturutse mu bihugu bitandukanye by'amahanga baje gufasha igisirikare cya Kongo. Ubundi ngo umunyarwanda acumugana ati umuheto ushuka umwambi bitari bujyane. Ahangaha niko byagenze rero muri izi axe za Mwenga. Bivuga ko ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo ari ryo ryatangije igitero rigamije kugaba ibitero mu mihana ituwe n'abanyamurenge ndetse no ku birindiro bya MRDF Twirwaneho n'abatanyabikorwa babo muri ako gace. Icyakora amakuru aturuka ku batuye hafi aho yaho imirwano yabereye avuga ko Twirwaneho ifatanyije na M23 yahise itabara byihuse ikarwanya ibyo bitero bikarangira abasirikare ba leta ya Kongo n'abatanyabikorwa babo basubijwe inyuma mu buryo bukomeye. Amakuru agashimangira ko ingabo zagabye ibitero zahahuriye n'uruva gusenya, aho bivugwa ko zatakaje umubare munini w'abasirikare ndetse n'ibikoresho bya gisirikare. Mu bikoresho bivugwa byatakarijwe muri iyo mirwano harimo imbunda, amasasu n'ibindi bikoresho bya gisirikare byasizwe ku rugamba rw'abasirikare basubizwaga inyuma bahungisha amagara. Amakuru akomeza avuga ko igitero cyaturutse mu bice bya Mutunda ndetse na Bicumbi, aho abasirikare b'uruhande rwa leta ya Kinshasa bari baturutse mbere yo kwinjira muri ako gace ka Karingi. Kugeza ubu amakuru aturuka mu baturage n'andi masoko atandukanye muri ako gace avuga ko Twirwaneho na M23 bakomeje kugenzura Karingi nta nkomyi ndetse ko rwose koalisiyo iri kure ya Karingi. Ni imirwano yo kuri iki cyumweru rero yaje kurikira indi yabaye kuwa gatandatu mu duce twa Gakenke, kwa Barabona ndetse no kwa Chef Rutaganda naho ni mu Minembwe. Amakuru akavuga ko icyo gihe rero ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo FARDC, Wazalendo, abacancuro FDLR, imbonera kure z'u Burundi ndetse n'ingabo za Angola bagabye ibitero bikomeye kuri MRDP Twirwaneho. Ariko nabwo kandi ayo makuru agashimangira ko ibyo bitero byarangiye abasirikare ba MRDP Twirwaneho cyangwa se amadubu nkuko General Makanika yasize abise, ngo basubije inyuma rwose ibyo bitero ndetse ngo ntago byagize ingaruka zikomeye ku ruhande rwabo. N'ubudasa budasanzwe rero ku mirongo y'urugamba igisirikare cya Kongo gikomeje kugaragarizwa, dore ko kerekwa ko rwose ngo umwana adasya ahubwo avoma. Iki ndi kiri kuvugwa cyane muri Kivu y'Amajyepfo, umurundi uri kwishora mu rugamba ibiri kumubaho ngo ni Imana ibizi. Axe za Fizi, axe za Mwenga, axe za Uvira, koalisiyo iri gutakariza mu buryo budasanzwe. Bari nabo batangiye system yo guhisha amakuru ya Mighty cyangwa se abaguye ku rugamba, ariko nakamaramaza ibyabaye kuri izi ngabo mu bice bya Karingi, nakamaramaza ibyabaye kuri izi ngabo mu bice bya Minembwe, nakamaramaza muri aya makuru. Ntago byatangajwe neza abishwe ni banga, ariko ngo umubare ni munini ndetse uteye ubwoba cyane. Uwambajije ati byifashe bite Uvira kakanya nta mirwani hari, haherutse kuvuga yabereye ahitwa Kabunambo n'ubundi hagati muri kiriya cyumweru dusoje. Ariko kandi cyavuzwe kuri Uvira ku munsi wo kwa gatandatu, Perezida Kagame yaganiriye n'abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda. Ikiganiro cyabaye rwose ni kuwa gatanu tariki 6 Werurwe. Perezida Kagame nibwo yavuze kuri Uvira, asobanura ko ibiganiro by'amahoro bya Washington byashyizeho agahenge ngo bihagacira impungenge buri ruhande rufite ku mutekano, binashyiraho uburyo byazakemuka. Ariko kandi kuri iyi ngingo Perezida Kagame yatangaje ko mbere y'uko iri huriro rya M23 rifata ibice byo muri teritwari ya Uvira muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, u Rwanda rwari rwaramenyesheje amahanga ko hari gukorerwa ubugizi bwa nabi, ariko amahanga aterera hagati mu ry'inyara byihorera ntiyagira icyo bivugaho cyangwa se yabikoraho, arirengagiza. Perezida Kagame rero muri iki kiganiro yari yasobanuye ko mu gihe ibiganiro byari bikomeje byagaragaye ko ingabo za Kongo, iz'u Burundi zibarirwa mu bihumbi, FDLR n'imitwe yitwaje intwari ya Wazalendo byari bikomeje kwisuganya bifunga inzira z'abasivile muri Kivu y'Epfo, bigera no ku rwego bitangira kugaba ibitero byo ku butaka ndetse n'iby'indege. Agira atari ko nubwo ibiganiro byari bikomeje, byagaragaye ko ingabo zari zigikomeje kwisuganyiriza mu burasirazuba bwa Kongo. Ibihumbi by'ingabo z'u Burundi n'imitwe yishamikiye kuri leta byagumye ku mirongo bigabiraho ibitero, bifunga inzira z'abasivile, bigaba muri Kivu y'Amajyepfo ibitero bidatuza byo ku butaka ndetse n'iby'indege.
umukuru w'igihugu kandi yari yagaragaje ko ibyo ari byo byatumye M23 ihagurukira kurwanya ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo kugira ngo ihagarike ibitero inafungura inzira z'abasivile zafunzwe muri Kivu y'Amajyepfo. Murabizi ko tariki 9 Ukuboza 2025 nibwo barwanyi ba M23 bafashe umujyi wa Uvira. Ingabo za Kongo izu Burundi FDLR FDNB n'imitwe ya Wazalendo bihungira i Bujumbura muri teritwari ya Fizi ndetse ni Kalemi ni mu ntara ya Tanganyika. Ntabwo rero twabitindaho cyane, navuga nti abasenga musenge kugira ngo abari Uvira batekane, kuko aka kanya baragenzurirwa umutekano nabo ku ruhande rwa guverinoma Kinshasa ibintu bisa naho rwose bihangayikishije cyane. Hanyuma ikijyanye n'umutwe wa FDLR, ubwo reka mbanze mere kuri iyi nkuru yuko mu by'ukuri M23 ikomeje kugenda ishyiraho ubuyobozi buhamye mu buryo bugiye butandukanye, ishyiraho ingamba zigiye zitandukanye. Kuri ubu rero ikigezweho cyangwa se kiri gushimangirwa nuko AFC M23 iri huriro ryafashe icyemezo gishya. Ni icyemezo kigamije kunoza imiyoborere n'imikorere y'inzego zaryo ku rwego rwo hejuru. Mu cyemezo cyashyizweho umukono tariki 6 Werurwe, ubuyobozi bw'iri huriro rero bwemeje ishyirwaho ry'umuyobozi w'ibiro bya politike, directeur de cabinet hamwe n'abamwungirije babiri. Iki cyemezo cyafashwe n'inama nkuru y'ihuriro ni Conseil d'Alliance, hagamijwe kongera imbaraga mu guhuza ibikorwa bya politiki, ubuyobozi n'imikoranire hagati y'inzego zitandukanye zigize iri huriro. Nkuko bigaragara mu nyandiko yashyizwe hagaragara n'iri huriro, ishyirwaho ryabo bayobozi rishingiye ku mpamvu nyinshi zifatika, zirimo gukomeza gushyira mu bikorwa icyemezo n'intego za politike ziri huriro, kongera imbaraga mu guhuza ibikorwa bya politike, ubuyobozi n'ububanyi n'amahanga, guteza imbere uburyo bwo gutegura, gusesengura no gushyira mu bikorwa ibyemezo by'inzego z'ubuyobozi bwa politike, gushimangira imikorere ihamye hagati y'inzego, amashami n'ibigo bitandukanye bikorera munsi y'ubuyobozi bwa politike bwa AFC M23. Inama nkuru y'iri huriro kandi yatangaje ko gushyiraho ibiro bikomeye bifasha ubuyobozi bwa politiki ari ingenzi kugira ngo ibyemezo bifatwa bishyirwe mu bikorwa neza kandi bikurikiranwe mu buryo buhamye. Mu gufata iki cyemezo, ubuyobozi bwa AFC M23 bwagaragaje ko bwashingiye ku mategeko atandukanye arimo itegeko nshinga rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ryo ku ya 18 Gashyantare 2006 nkuko ryagiye rivugururwa. Hanyuma itegeko rigena ivugururwa ry'ingingo zimwe z'itegeko nshinga, cyane cyane izivuga ku mikorere y'inzego za leta. Inyandiko shingiro y'ihuriro Alliance Fleuve Congo M23, cyane cyane ingingo ya 3 igena imikorere n'intego zaryo. Ubuyobozi bw'iri huriro bwavuze ko icyemezo cyafashwe nyuma y'ibiganiro byimbitse hagati y'abayobozi baryo, hagamijwe gushaka uburyo bwiza bwo kunoza imiyoborere mu gihe ibikorwa byaryo bikomeje kwaguka mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nkuko bigaragara rero mu itangazo rya AFC M23, wagizwe umuyobozi mukuru w'ibiro bya politike, directeur de cabinet ni Yannick Chisola. Yes, ihuriro AFC M23 rero rikaba rikomeje gukora buri kimwe kugira ngo abaturage bahabwe serivisi nziza, bongere bagire icyizere, bongere babone ko mu by'ukuri Imana yabasubiza ku bibazo bamaze imyaka myinshi bibaza. Hanyuma ikindi twakomozaho ni ku mutwe wa FDLR. Mwabantu mwe, FDLR ni umutwe ugizwe hanini n'abasize bahekuye u Rwanda muri jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994. Umutwe uhabwa uburyamo bushyushye na guverinoma ya Kinshasa. Ni umutwe ugaragazwa kenshi nka nyirabayazana n'ikibazo cy'umutekano mu karere k'ibiyaga bigari. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga Olivier Nduhungirehe yumvise ibyavuzwe na Leonard Okitundu Lundula, uyu wabaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yabaye na minisitiri w'intebe wungirije wayo. Uyu rero yavuze ibintu bihabanye no kuri guhari, ashaka kugoreka icyemezo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku cyagarura amahoro mu karere k'ibiyaga bigari. Umvuko yabivuze n'icyo Nduhungirehe yaje amusubiza. Okitundu Lundula yabaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga imyaka 3 kuva muri 2016 ariko ageza muri 2019 nyine. Okitundu Lundula yifashishije imbuga nkoranyambaga
yagaragaje ko rero Amerika ngo iherutse gufatira ibihano ingabo z'u Rwanda kubera ubufasha AFC/M23 uyu mutwe uhanganye n'ubutegetsi bwa Kongo, ngo ubwo ni ubufasha ngo u Rwanda ruha M23. Noneho uyu mugabo yakomeje agaragaza ko u Rwanda rwasabwe gukura abasirikare barwo ku butaka bwa Kongo, yerekana ko ngo ateze kureba niba u Rwanda ruzabikora kuko ari byo byazana amahoro mu karere. Nduhungirehe rero yahise amusubiza adaciye ku ruhande, amwereka ko ibyatuma amahoro ahinda mu burasirazuba bwa Kongo ari iby'uyu munyekongo yavuze, ahubwo ko hari ibisubizo bibiri by'ingenzi byatanzwe. Muri ibyo cyangwa se muri ibyo bisubizo by'ingenzi byatanzwe, Nduhungirehe yavuze, yerekanye ko Amerika yategetse Kongo gusenya no kurandura burundu umutwe w'iterabwoba wa FDLR ugizwe n'abanyarwanda basize bakoze jenoside yakorewe abatutsi, wahawe intebe muri icyo gihugu ndetse ukaninjizwa no mu ngabo za Kongo FARDC. Ati uri kuvuga ibyo wasomye bihengamiye ku ruhande rumwe kandi bibogamye mu itangazo rya Minisiteri ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Wibagiwe mu by'ukuri igice cy'ingenzi cy'iryo tangazo, aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zasabye Kongo mbere na mbere gusenya umutwe wa FDLR vuba na bwangu. Yaramwibukije ko uwo mwanzuro atari mushya kuko wari waremejwe mu nama y'abaminisitiri bari mu biganiro bigamije amahoro yabereye i Rwanda muri Angola. Yerekanye ko mu nama ya mbere y'abaminisitiri aribwo wari minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Kongo Christophe Rutundura Apala ku ya 21 Werurwe 2024 yagaragarije bagenzi be b'u Rwanda na Angola gahunda yo gusenya FDLR, kandi ko ingingo yo gusenya burundu FDLR yatanzwe na Christophe Rutundura. Abaminisitiri bemeranyijwe kuri iyo gahunda yo gusenya FDLR, u Rwanda narwo bivuga ko ruzakuraho ingamba z'ubwirinzi rwashyizeho. Yanerekanye kandi uwo mwanzuro ko ari nawo abaminisitiri bashyizeho umukono ku ya 25 Ugushyingo 2025 ni Washington ku ya 27 Kamena 2025. Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yakomeje agaragaza ko nyuma y'imyaka hafi 2 ibyo bibaye, ikibabaje ari uko Kongo ikomeza kugenda yibutswa n'abahuza gushyira mu bikorwa ibyo yiyemeje. Ati ikibabaje ni uko urugendo rwose rwa hafi imyaka 2 kugeza uyu munsi nyuma y'uko Christophe Rutundura Apara abyiyemeje, Kongo yakomeje kudushyira mu gihirahiro, aho abahuza batandukanye bahatirizwa kuyibutsa buri gihe ibyo ubwayo yiyemeje. Amasezerano y'amahoro ya Washington yasinywe bwa mbere tariki 27 Kamena 2025 niba nibuka neza, ashimangirwa ku ya 4 Ukuboza uwo mwaka wa 2025 ni muhango witabiriwe na Perezida Kagame w'u Rwanda na Felix Tshisekedi wa Kongo, ndetse uyoborwa na Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Leta ya Kongo rero niratangira gusenya FDLR kandi ari byo byibanze mbere yo gukora ingamba z'ubwirinzi, ahubwo yakomeje guha uyu mutwe ubufasha burimo intwaro, ibiribwa n'amafaranga bikorana mu kurwanya ihuriro AFC/M23 rigenzura ibice byinshi by'ingenzi muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo. Ni Kongo yanze kuva ku izima, yanze kurekura umutwe wa FDLR ngo ibusenye. Yagiye ikora mu operation ya Nyaroreshwa, yagiye itanga amatangazo yo kwigiza nkana ko ishyize imbere gusenya uyu mutwe, ariko ibi byose byagiye biba ibyo busa. Ibi byose kandi amahanga yabireba ntagire icyo abikoraho, akavunira ibiti mu matwi. Hanyuma kandi ikindi twakomozaho muri aya makuru, muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo impaka zikomeje kuba impaka. Ubwo ariko reka mbanze mpere kuri uyu muminisitiri, uyu wahoze ari minisitiri wa Kongo, aravuga ko rwose Kongo yatinze gutera u Rwanda kandi byakabaye biba. Yabivuze ku wa 6 tariki 7. Uyu wahoze ari minisitiri w'iki gihugu akaba n'umunyapolitiki Steve Mbikanye yashyize ahagaragara icyo yise carte blanche numero 191 ku rukuta rwa X, asaba ko Repubulika Demokarasi ya Kongo itazuyaje ngo ishake igisubizo gifatika ku Rwanda. Muri iyi nyandiko yiswe mu guhangana n'u Rwanda igitero ni ngombwa,
uyu munyapolitiki yagize icyo avuga ku ijambo perezida w'u Rwanda Paul Kagame aherutse kugeza ku bahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda bakorera i Kigali. Nk'uko Mbikanyi abitangaza ngo iri jambo rigizwe n'ubushotoranyi kuri Kinshasa no ku muryango mpuzamahanga. Hanyuma Mbikanyi avuga ko nyuma yo kwemeranya ku gitutu mpuzamahanga kuvana ingabo ku butaka bwa Kongo, ngo umuyobozi w'u Rwanda yaba yisubiyeho yongera gushinja Kinshasa kuba yarananiwe gusenya izi nyeshyamba za FDLR. Ati nyuma yo kwemeranya kubera igitutu cy'ibihano bya Amerika cyo gukura ingabo ze ku butaka bwa Kongo, perezida w'u Rwanda yahinduye imitekerereze. Hanyuma uyu Steve Mbikanyi yakomeje agira ati araturirimbira ya ndirimbo ishaje inshingano zawe zahawe Kinshasa zo gusenya FDLR. Mu nyandiko ye umunyapolitiki avuga ko ibihano mu by'ukuri no kwimwa visa byasabwe n'abafatanyabikorwa b'uburenganzira bidahagije kugira ngo ibintu bihinduke. Yashimangiye agira ati mu guhangana n'iki kibazo ibihano byatangajwe ndetse no guhagarika visa ntibihagije. Igihe kirageze cyo gusubira cyangwa se cyo gusubiriza ku kibuga Kagame ashobora kumva ko no kubaha iki ngufu. Hanyuma rero uyu munyapolitiki yongereye ku bandi banyapolitiki n'abayobozi ba Kongo barimo Perezida Tshisekedi bakomeje kugaragaza inyota yo gushaka gutera u Rwanda no gukuraho abayobozi barwo banyuze mu nzira zose zishoboka, harimo no gukoresha FDLR, n'umutwe washinzwe n'abasize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, umutwe ugizwe hanini n'abasize baruhekuye muri 1994. Tuve ku byambikanye tugaruke kubijyanye n'ibivugwa kuri Perezida Felix Antoine Tshisekedi. Ubu noneho impaka zabaye impaka muri iki gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibibazo uruhuru rwa iki gihugu gifite kivuga ko giterwa n'u Rwanda bitewe ngo n'intambara bahanganyemo, dore ko bavuga ko rwose ngo M23 ari ingabo z'u Rwanda. Biriyongeraho amadeni Kinshasa ifite kwirirwa igura ibikoresho bya hato na hato ngo by'intambara, indege, intwaro n'ibindi bitandukanye, ariko kandi n'uduhimbaza musyi kwirirwa agura abacanshuro. Ariko hariyongeraho noneho amafaranga y'umurengera akoreshwa mu ngendo z'umukuru w'igihugu. Murabizi ko mu minsi ishize twabwiye ko yagiye i Rwanda nka gatatu mu cyumweru. Ibintu rero abo mu ruhande rwa guverinoma nanone bamwe batayibona kimwe, bavuga bati rwose uko n'ugusesagura. Kongo iri mu bibazo ariko noneho ngiri no gusesagura. Ni amakuru atangwa n'amasoko atandukanye aragaragaza ko hagati ya tariki 6 ukwezi kwa mbere ndetse no kwa gatandatu z'ukwezi no kuva tariki 6 z'ukwa mbere na 6 z'ukwezi kwa gatatu, Perezida Tshisekedi ngo yakoze ingendo 11 mu bihugu bitandukanye byo ku isi, ngo zigamije ahanini ibiganiro bya diplomasi, kwitabira inama mpuzamahanga ndetse yewe no gushimangira ubufatanye mu bya politike ndetse n'ubukungu. Muri izo ngendo Perezida wa Kongo yasuye ibihugu byinshi by'ingenzi ku rwego mpuzamahanga birimo Angola inshuro nyinshi, birimo Togo, birimo Ubusuwisi, aho yitabiriye inama mpuzamahanga izwi nka World Economic Forum ibera i Davos mu Busuwisi. Mu Bufaransa Kongo yasuye Ubufaransa, Tshisekedi yasuye Ubufaransa aho yitabiriye ibikorwa byabereye mu mujyi wa Oyo, Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aha hose no muri Ethiopia. Bimwe muri ibi bihugu rero n'abafatanyabikorwa ba Kongo mu bya diplomasi, umutekano n'ishoramari, cyane cyane mu gihe igihugu gikomeje gushaka inkunga mpuzamahanga mu gukemura ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwacyo. Amakuru atangazwa n'abantu bakurikiranira hafi imikoreshereze y'ingengo y'imari ya leta ya Kinshasa agaragaza ko rwose buri rugendo rw'umukuru w'igihugu rushobora gutwara hafi miliyoni 1 y'amadolari y'Amerika. Aya mafaranga akubiyemo gukodesha cyangwa se gukoresha indege ya perezida, umutekano w'abamuherekeje, icumbi n'ibiribwa by'intumwa za leta, gutegura inama n'ibikorwa bya diplomasi. Iyi mibare ishingiye kuri ayo makuru, bivuze ko ingero 11 zakozwe mu gihe cy'amezi 2 zishobora kuba zaratwaye hafi miliyoni 11 z'amadolari y'Amerika. Ni ukuvuga ngo nangana na miliyoni n'amafaranga menshi cyane, miliyoni 11 z'amadolari y'Amerika, urebye ni nka miliyari 18 gutyo z'amafaranga y'u Rwanda. Murumva ko ari amafaranga menshi. Hanyuma iyi mibare yateje impaka zikomeye mu gihugu. Bamwe mu basesenguzi bavuga ko izi ngendo zifite akamaro mu rwego rwa diplomasi, cyane cyane mu gushaka inkunga mpuzamahanga ku bibazo by'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo, aho imirwano imaze imyaka myinshi ica ibintu bigacika. Ariko kandi hari n'abavuga ko muri iki gihe igihugu gihanganye n'ibibazo bikomeye by'ubukungu, ubukene n'umutekano, amafaranga menshi akoreshwa mu ngendo z'abayobozi ashobora kongera umuvuduko w'imikoreshereze mibi y'ingengo y'imari. Kuko ngo hari ababishima n'abatabishima.
hari ababibona nk'ibitanga umusaruro, hari n'ababibona nk'ibiraho bidafite icyo byafasha guverinoma ya Kinshasa. Hanyuma rero mu yandi makuru, ku rundi ruhande, Perezida Kagame yasezeye kuri Ogello. Uyu ni Ogello. Perezida Kagame yasezeye kuri Ozonia Ogello wasoje inshingano ze zo kuba umuhuzabikorwa w'amashami ya Loni mu Rwanda. Namakuru yashyizwe hanze n'ibiro by'umukuru w'igihugu Village Urugwiro ku ya 8 Werurwe. Byagize biti: kuri iki gicamunsi kuri Village Urugwiro, Perezida Kagame yakiriye umuhuzabikorwa w'amashami ya Loni mu Rwanda Ozonia Ogello bagirana ibiganiro byo kumusezeraho. Muri Nyakanga 2022 nibwo umunyamabanga mukuru wa Loni Antonio Guterres yahaye Ozonia Ogello ukomoka muri Nigeria izi nshingano. Yarasimbuye Fode Ndiaye wari uri muri izi nshingano kuva mu mwaka 2017. Ogello abinyujije kuri X yagize ati: nishimiye cyane Perezida Kagame na guverinoma y'u Rwanda mu myaka 4 y'ubufatanye budasanzwe hagati ya guverinoma n'itsinda ry'ishami rya Loni mu Rwanda. Yavuze ko ari we mu by'ukuri uwo ari we wese wuzuriza inshingano ze mu Rwanda akomeza kugirana umubano narwo ubuzima bwe bwose asigaje. Ati: warakoze Rwanda. Ogello afite inararibonye y'imyaka 30 mu minsi ijyanye n'iterambere mu mishinga ijyanye n'iterambere rirambye. Ni imishinga yakoze ahagarariye Loni muri Afurika no muri Aziya yo hagati. Yabaye umuhuzabikorwa w'amashami ya Loni muri Kyrgyzstan nyuma ya none yo guhagararira amashami ya Loni nk'iryita ku iterambere UNDP n'iryita ku mibereho myiza y'abaturage UNFPA ndetse nanone muri iki igihugu. Yakoze mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ethiopia, Kenya ndetse na Ghana, byose akorera Loni. Hanyuma mbere yo kwinjira muri Loni, Ogello yakoze inshingano zirimo kuba umwarimu muri kaminuza, umunyamakuru, umushinjacyaha n'ibindi. Yakobereye mu bihugu nka Ghana, Liberia, Malawi, Namibia, Sierra Leone, Nigeria ndetse n'ahandi. Hanyuma ingabo z'u Rwanda, igisirikare cy'u Rwanda, Rwanda Defense Force, by'umwihariko ingabo z'u Rwanda zigize Rwanbat 2 ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye muri Repubulika ya Centrafrica ku munsi w'ejo. Mu by'ukuri izi ngabo zifatanyije n'abaturage mu gikorwa cy'umuganda mu gace ka Bosembele. Nko iki gikorwa cyateguwe n'ubuyobozi bw'akarere ka Bosembele, kikaba kibanze cyane ku gusukura ahakikije isoko rya Bosembele no gukusanya imyanda irundanijwe ikajugunywa ahabugenewe. Ni ibikorwa bishimwa cyane ingabo z'u Rwanda uko bwije n'uko bukeye. Uyu muganda witabiriwe n'abayobozi batandukanye bo mu nzego z'ibanze barimo umunyamabanga mukuru wa sous-prefecture ya Bosembele ndetse na Madame Kozimongo Georgette ndetse na meya w'akarere ka Bosembele yitwa Semungubo Aristide hamwe n'umuyobozi wa Rwanbat 2 Colonel Laurent Karisa Munana. Hanyuma mu karere icyo twavuga nuko East African Community y'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba wabonye umuyobozi mushya nyuma y'uko Perezida William Ruto amaze umwaka kuri uyu mwanya. Ubu aka kanya uyu muyobozi wa EAC ni Perezida Museveni. Yoweri Museveni rero yatangiye kuyobora umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba EAC. Ejo ni kwa gatandatu nibwo yatowe aherekanye ububasha na Perezida Ruto. Yahise asaba ibihugu bigize uyu muryango ikintu gikomeye nacyo ngira ngo tugarukeho, dore ko ibyo kuba yaratowe byo ku munsi w'ejo twari twabivuzeho. Museveni yahawe inshingano ku wa gatandatu tariki 7 Werurwe ubwo yarusha muri Tanzania habaga inama y'abakuru b'ibihugu byo muri EAC n'ababibahagarariye. Uyu mukuru w'igihugu rero yasabye ko ibihugu bya EAC byihuza mu rwego rwa politiki, agaragaza ko aribwo bizagira ubwirinzi bukomeye ku buryo nta mwanzi ushobora kubihungabanya n'ubukungu butajegajega. Kubumva ko kunga ubumwe kwa EAC ari ubushake bwabo, Museveni yagaragaje ko bakabaye babifata nk'itegeko kuko kutabikora bituma ibihugu bigize uyu muryango bijya kure y'amahirwe y'iterambere burundu. Ati bamwe mu bumva ko kunga ubumwe ari ubushake, uko bitekereza iteka numva ko ari ngombwa kunga ubumwe cyangwa se tukisanga twarasigaye inyuma burundu. Museveni yagaragaje ko kubera imbaraga zo kwishyira hamwe
umusaruro mbumbe wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wageze kuri miliyari ibihumbi 31 ndetse n'ibice 8 z'amadolari, mu gihe iyi Afurika yose ari miliyari 3,600. Yasobanuye ko impamvu ubukungu bw'ibihugu bya Afurika buri hasi ugereranyije n'ibindi bihugu nka Amerika, Ubushinwa, Ubuhinde na Korea y'Epfo ari uko Abanyafurika badahuza nubwo byitwa ko babonye ubwigenge mu myaka myinshi ishize. Uyu mukuru w'igihugu yasabye ibihugu nka Afurika ko byagira ubumwe buvanze n'ubwigenge, bikita ku bufatanye mu iterambere ry'ubukungu binyuze mu koroshya ubucuruzi kugira ngo bigere ku rwego nk'urw'Amerika n'ibindi byagezeho. Perezida Yoweri Museveni yasimbuye Dr. William Ruto ku kuyobora ku buyobozi bwa EAC. Biteganyijwe ko rero azamara muri iyi nshingano umwaka umwe, cyangwa se asimburwe n'uwo mu kindi gihugu nk'uko amategeko agenga uyu muryango abiteganya. Ni munyemerere kandi mbabwire ko muri uyu muhango ari nibwo hashyizweho Stephen Patrick Mbudi wagizwe umunyamabanga mukuru w'uyu muryango wa EAC, ndetse rwose hatangazwa yuko ibihugu bya EAC bizajya bitanga umusanzu hashingiwe ku bushobozi bifite, bigaragazwa ko rwose bitazaba ari ihame ko buri gihugu gitanga amafaranga angana n'ay'ikindi, kubera ko harebwe ku bushobozi n'ubundi ibihugu bigiye bifite. Hakurya y'inyanja ngari, Irani n'umujinya mwinshi itanga icyizere, ariko ikomeje no kwatsa urufaya rw'amasasu kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Irani. Kuri iki cyumweru igisirikare cya Irani igisirikare cya Israel murambabarira cyaburiye Irani ko kizakomeza gukurikirana buri muntu uzasimbura wahoze ari umuyobozi w'ikirenga muri iki gihugu, Ayatollah Ali Khamenei wishwe rugikubita. Mu butumwa IDF yashyize kuri X buri mu rurimi rw'igifarsi rukoreshwa muri Iran, yagize ati: inteko y'impuguke za Irani itaraterana mu myaka 40 ishize, vuba aha izaterana muri uwo mujyi wa Qom. Turashaka kubabwira ko ubukoko cyangwa se ubukoko bwa leta ya Israel kuzakomeza. Ati turashaka kubabwira ko ababyanditse nabi, turashaka kubabwira ko ukuboko kwa Israel kuzakomeza gukurikirana buri wese uzasimbura ndetse n'umuntu wese ushaka gushyiraho uzamusimbura. IDF iti turaburira abantu bose bifuza kuzitabira inama yo gutoranya umusimbura ko tutazazuyaza kukwibasira nawe. Uyu ni umuburo IDF. Hanyuma Ayatollah Ali Khamenei wategetse Iran imyaka ibarirwa muri za 40 yiciye mu bitero by'indege za Amerika na Israel ku itariki 28 Gashyantare, ku itangiriro ry'intambara kuri ubu imaze iminsi 9 yikurikiranya. Uyu ni uwa 10 hagati y'ibihugu byombi. Muri ibyo bitero kandi abandi bayobozi benshi n'abayobozi bakuru bo mu gisirikare muri Iran bamaze kwicwa nk'uko amakuru abishimangira. Ni intambara irakomeje. Trump arashinja Ubwongereza gushaka kumufasha muri iyi ntambara we ngo yamaze gutsinda. Ni mu gihe kandi Amerika yamaze kwakira imirambo y'abasirikare bayo 6 bishwe n'ibitero bya Iran, kubera ko rwose Iran nayo yababaje cyane iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri iyi ntambara mu bitero yagabye yihorera. Uyu muhango rero wabereye ku birindiro bya Dover Air Force Base biherereye ahitwa Delaware ku wa 6. Donald Trump rero n'umugore we Melania Trump hamwe na Vice President JD Vance bari mu bagiye guha icyubahiro abasirikare 6 rero baguye mu gitero cy'indege ya drone cyagabwe na Iran ku ya mbere Werurwe ku birindiro by'ingabo za Amerika biherereye muri Kuwait. Iran yarashe muri Kuwait yihorera ku bitero Amerika na Israel biri kuyigabaho kuva tariki 28 Gashyantare 2026. Iran ikomeje kutava kwizima, ivuga ko ifite ubushobozi bwo kumara amezi 6 ihanganye na Israel ndetse na Amerika. Amerika nayo irabizi neza ko Iran ibintu yabishyize ku rundi rwego. Ni mu gihe kandi nanone nababwira ko perezida wa Iran Masoud
Pezeshkian yavuze ko igihugu cye kitazongera kurasa ibihugu by'abayisilamu bituranye uretse gusa igihe ubutaka bwabyo bukoreshejwe mu kuyigabaho ibitero. Ibi bihugu by'Abarabu rero kuva tariki 28 Gashyantare Israel na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibwo byatangiye kurasa kuri Iran. Twabigarutseho iki gihugu rero cyahise gifata icyemezo cyo kwihorera kirasa kuri Israel ndetse no ku bindi bihugu nka Qatar, Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, Arabia Saudite, Bahrain, Kuwait ndetse na Oman. Babwire ko abanyarwanda bari Dubai, abari Bahrain, u Rwanda rwapanze uburyo bwo kubacyura ngo rubatabarira ubuzima. Ibihugu rero by'Abarabu bizira ko bicumbikiye ibigo bya gisirikare by'Abanyamerika. Iran rero yiseguye iravuga iti ntago tuzongera kubarasaho keretse mu by'ukuri ibirindiro by'abanzi nibikoreshwa mu kutugabaho ibitero. Mu ijambo ryatambutse kuri televiziyo y'igihugu mu mpera z'iki cyumweru, perezida wa Iran Masoud Pezeshkian niwe wasabye imbabazi ibihugu, abyigizeza ko rwose atazongera kubirasaho ndetse yubaha ubusugire bwabyo. Ngaye nguko rero reka mbashimire cyane kubana natwe muri aya makuru yo muri iki gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 9 Werurwe 2026. Amakuru n'ibiganiro hano kuri News Lab TV turakomeza kubagezaho uko bwije nuko bukeye. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe.